Sai kachotiki arat atum chili kenamji aphan methang atangka chepadam jokplot pen sai kachotiki longji aphan pini Langhin constituency along kedo sai kachotiki arat atum aphan a constituency tin apharman Langhin VDC asai hem along phurui athe keron asai dengpon. Pini adap porphai 11 malom kepadopon bangso chili keron amei along VDC meiphu Birsing Timung pen jalinponsi ari sangho anparta aluhi aman pen EM Billy Mohan Khaklari kachetongdun along Jaipong LAMPS Chairman Hemari Teron, Agriculture Department pen Konendra Pongloksa chetongdun. Bangso phurui athe achili keron lake jasemet agriculture asai kam ahin pensi chepatirpiponsi Langhin constituency along kedo-an polling station aphan sitame keron padopon. Bangso ahut EM Khaklari kaningjepon ateng ke bangso phurui athe keronpon athe ke non ningkreng apor hidi sok kerot ketang lapen aphi puthot bangso achili somponlo pulote lata isi chojor cholang avarsai mesenji pu mathaponsi Agriculture Department atum pen chingvai chingsaisi puthot rat atum aphan ronponlo pusi ningjepon. Langhin সমষ্টিৰ আমাৰ agriculture ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আলুৰ কঠীয়া বিতৰণ অনুষ্ঠানত ভাগ ল'ব পৰা আমাৰ VDC chairman, আমাৰ লাংহিন মণ্ডলৰ প্ৰেচিডেণ্ট, আমি খুব ভাল পাইছোঁ আজি। আমাৰ লাংহিন VDCত প্ৰায় 90 কুইণ্টেল আলু আহিছে আৰু সেইখিনি আলু আমি আমাৰ প্ৰত্যেকটা পলিং ষ্টেচনৰ আমি সমূহ বিতৰণ কৰিছোঁ আৰু সেই পলিং ষ্টেচনৰ প্ৰায় প্ৰতিজন মানে খেতিয়কক তেওঁলোকেও তেনেকৈ ভগাই দিব। গতিকে এইখিনি সুবিধা দিয়াৰ কাৰণে মই চৰকাৰক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আশা ৰাখিছোঁ আমাৰ খেতিয়ক ৰাইজে এই আলুখিনি পাই উপকৃত হ'ব আৰু তেওঁলোকে খেতি কৰি লাভান্বিত হ'ব বুলি। Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.